Hello everyone! Welcome to episode 16 of 外資系裏技英語。どうもこんにちは。皆さん、外資系裏技英語エピソード16へようこそ。お相手は私、石井てるみと BJ Fox. Hello everyone. How are you, Terumi? とても元気ですよ、最近。冬なのでフィギュアスケートばっか見てますけどね。Oh, really? はい。Do you watch figure skating? I try not to. なんで try not to なの？ Do you know, in my previous job, I worked for Visa on sponsorship and Olympic sponsorship. We sponsored the Pyeongchang Olympics. あ、そうですよ。So I actually went to see it. 本当に？私も行きましたよ。I went to the trial events when we were still setting up. どういうこと？何？トライアルイベント？ Trial events, yeah. そうなんだ。So I saw some Japanese, essentially some Japanese dancers. What was the proper? Skaters. Skaters? Figure skating? Figure skaters, yeah. You watch them practicing? No, watched them actually do maybe it was the World Championships. You can tell how little I care by the fact I don't remember any of it. わかった。I saw Takahashi, the jumper. 大輔高橋？ Just there. The ski jumper. 高梨沙羅。Yeah, I saw her, yeah. That was fun. そうよ、大輔高橋さんは出てないですもん、ピョンチャンオリンピックは。そうね、I got confused. So we set up this podcast because we believe in communication. はい、このコミュニケーションのためにこのポッドキャストやってますよ。It's not about mistakes. No one's ever going to be perfect. Even my English isn't perfect. 私の英語なんかも全然パーフェクトじゃないけれども、コミュニケーションが成立すればいいという話もありますよ。So, so don't worry too much about making mistakes. And, our policy is confidently communicate is number one. そう、自信を持ってコミュニケーションすることが一番大事だから、小さいミステイクには別に気を取られなくていい。とはいえ。But, let's try to cut out mistakes while we can. あれ？結局ミステイクもちょっとピックアップしちゃう。Well, it's not so much mistakes. There's a certain breed, a certain type of Japanese English. 出た！ジャパニーズ・イングリッシュ。和製英語ってやつですか？ That seems like it's English, but it's not. 英語のように見えてるし、私たちは英語だと思い込んでるかもしれないけど、実際は外国では使いませんっていうやつ。And it just doesn't lead to communication. And often I find when Japanese people use these words in English with so much confidence, it leads into even more misunderstanding. 日本人の人がこういう間違った和製英語、和製英語が間違ってるわけじゃないですけれども、それが本当の英語だと思い込んで自信を持って使ってることがあって、そういう時は余計混乱になってしまう。So we were going to pick up the top 5 和製英語, but there were so many, Terumi, so many. いや、和製英語っていうのはもうね、キリがないですよね。たくさんありますよね。So, in episode 16 of 外資系裏技英語, we have taken actually 7 of our favorite 和製英語, and we're going to look at them one by one and decide whether or not they can stay, whether they need to be changed, whether communication has been achieved. Are you ready? Okay, so you're gonna judge one by one. Okay, それでは外資系裏技英語エピソード16では和製英語を7個ピックアップして、それらがこれからも使い続けていいものか、さすがに直した方がいいかというのを一つ一つ検証していきましょう。Tell me, どうした？ I そんな深いため息ついちゃって BJ。So I've lived in Japan now for 4 years. 4年も日本に住んでるのね。And what happens when you live here for a long time is that you start using 和製英語in English. BJ も和製英語使い始めちゃった。そう、もうそれは英語ではそうは言わないのに、もう日本人に合わせて使い始めちゃってるのね。And I get a bit embarrassed. It's a little bit like when I accidentally say soccer instead of football. Because in England we have to say football. でもフットボール、サッカー、私もいつもこんがらがるんだけど、イギリスではフットボールって言うよね。アメリカではサッカー。ニュージーランドではサッカーでしょ？相手によって変えるってこともうすっごいこんがらがります。Yeah, but I think being like a big football fan from the UK, I feel a bit of pride that I have to say football. But how do you call football then? Like in Japanese football. What's Japanese football? フットボール is what? フットボール
ラグビー。あ、アメフト。Oh, I call it American football. あ、そうか。Then there are like American football and just football. Yeah, And football is soccer. soccer. ああ、そういうことか。But I feel the same kind of embarrassment when I accidentally use 和製英語, especially in front of friends who live abroad. I just feel no communication has been achieved. Okay. The worst is when I use it in front of friends in Japan, foreigner friends, and I kind of feel like I'm showing off. ショーイングオフのような気持ちになるんですか？ Well, like, look how Japanese I am. Oh, really? look how- そうなんだ。逆に恥ずかしいんじゃないんだね。もう僕日本の言い方に染まってるからみたいに。Yeah, but no, I get worried that that's what they'll think. ああ、You know, まあどっちにしてもちょっともやっとするね。Yeah, and the worst one I always say is, it's in terms of comedy, you might understand this, when I say comedy live. コメディライブだってお笑いライブでしょ、Yeah. これね私もねすごい分かんないのもうその英語の勉強で習ったことないから、例えばポール・マッカートニーのライブに行ってきたって言うじゃない日本語では、だけどライブとは言わないんでしょ英語では。 For Paul McCartney, I would say a concert. Concert でもライブショーならいいんでしょ Live show. ショーはいい If you say live show, to me, it sounds like you're going to see a Disney parade. ディズニーパレード Like that kind of a mixture of like performance and puppetry, or like something that is normally on TV but is now. セサミストリートみたいな感じ Yeah. てってれ Like there's something that is normally on TV, but you see the live version of it. Like you could say maybe like the Naruto live show. I don't know where that. あなんかニコニコプーンっていう昔 NHK 教育テレビでやってたキャラクターたちが本当にステージに出てくるのを見に行くみたいな、そんなイメージなんで、ライブショー。じゃあミュージシャンたちのライブはコンサートって呼べば大丈夫。じゃあお笑いライブは I would say show. My comedy show. comedy show. My comedy. Can we just quickly check in with producer Ruben? So the sentence would be, Do you want to come and see my... I ask a friend in the UK, would you like to come to see my comedy? I wouldn't say comedy show either. no, that's strange. Yeah. じゃあなんていうの show. Come see me perform live. Oh, that's even more confusing. ほらもうやっぱりすごいこんがらがっちゃうんですよ。Well, I think it's because it's not only your show. Yeah. If you said it's my show, that would mean that you are the main. Yeah. それもうね日本語だと単独ライブっていうやつ Yeah. ね。Yeah. So I would say, come and see me Come and see me. do some comedy. Doing some comedy. Yeah. じゃあ次の私のライブはっていう時は My next show is blah blah blah. My next performance is. 今度はパフォーマンスなんだ。 Yeah. My next performance is. And the other one Japanese people say, and they often ask me, they'll say, when is your next ステージ stage? でしょ When is my next stage? だって私も初めてだってスタンドアップ英語でやった時に、This is my first stage って言ってなんか you 笑われたもん did, ね。 didn't you? Yeah. もう知らないもんそんなのだって。 We all went, kawaii. かわいいならいいか。かわいいならいいか。So I should have said this is my first show Yeah. or performance. This is my first performance. パフォーマンス Yeah. か。 Yeah. ね、知りようがないですからね、こういうのはね。Also, but there's a phrase in English. Do you know this kotowaza? 何 Maybe it's not kotowaza. This proverb. Wolf in sheep's clothing. 羊の服を着た狼 Yeah. 赤ずきんちゃんのおばあちゃんみたいなこと It's a little bit like that. 違う I guess it is. No, it is でも中身 essentially. は狼 Yeah. でしょ Yeah. So nakami is orkami. The inside is a wolf, そう but it pretends to be a 優しい人 friend. Yasashi. Yeah. そう優しいおばあちゃんを演じてた赤ずきんちゃんに出てくるおばあちゃん Yeah. So we call it a wolf in sheep's clothing. And often you might, see it in a movie, like a spy movie, where someone pretends to be a friend or an ally. そうね And at the end, it turns out that they were the enemy all along. アナと雪の女王にも出てきたなまあよく出てきますね Yes. Yeah. So we いい人 call の that ふり a して wolf in sheep's clothing. Wolf in sheep's clothing okay And I think these wasei eigo, they're almost like Japanese in English clothing. Japanese in English clothing そうね英語のふりをした日本語ですものね Yeah. はい So they look like they are mikata.
But in terms of communication, they might be the enemy sometimes. なるほど。そんな悪いやつかもわかんないですけど。Maybe not. まあでも、英語の見た目してるから、きっと英語なんだろうと思って使うけど、実はちょっとコミュニケーション上で、ひょっとしたら、もしかしたらね、なんだこいつって思われかねない。ちょっと危険よね。Yeah. 私みたいにね、my first stage って言って、あちゃーって思われちゃうかもしれないってことでしょ。But I would say live and stage, overall communication is achieved. People still understand. なるほど。なんか間違ってるけど、意味は通じてると。Yeah. And from my point of view, from our podcast point of view, that is fine. 今回のポッドキャスト的には、ライブとステージはセーフ。But let's look at some other ones to see if they are safe or not safe. Okay. 裏技英語無駄をいらない裏技英語ずるく働きたい Made in Japan English. Number 1. アプリ It would be much easier to use the apply to make the payment. It would be much easier to use the app to make the payment. BJ, this is the one that I use often. Do you know, me too. I say アプリ言うんだ Yeah, really embarrassing. I say アプリだってね、アップって、いや知ってたけど、英語ではアップっていうの。日本人にとってね、発音が難しいんですよね、アップ。I think for English as well, it's so short. そう、短すぎるから、何のことか分かんないんだよね。Yeah. So I might actually even say something like mobile app. モバイルアップとかね。But when you say mobile app, it sounds a little bit like you're like a grandma talking about modern technology. Like you're not quite... はい。丁寧すぎちゃうってこと。Yeah. アップ。So the word app obviously comes from... Application. But interestingly, I think if you said, for example, in the example sentence, it would be much easier to use the application to make the payment. What happens? That's worse. もっと悪い。I would say that's worse than アプリ. Maybe not worse, but it's not correct in any way whatsoever. もう意味も通じなくなってしまう。Yeah, application. Like that might be the original concept behind app, but application means like a paper to fill in to... 応募用紙みたいになっちゃうわけね。アプリケーションっていうのがアップの元々の言葉だったからといってアプリケーションを使うと余計こんがらがってしまうというね。難しいですね。So like I do use it. Maybe I use it also because, you know, like when I grew up in England, we didn't have this word. なかったですよ。私が大きくなった時もアップとか。Yeah. はい。Like I didn't really have a iPhone until when? When's the iPhone out? 2009? 2006、7とか。Hey, stop ちょっと待ってね Stop 知識知らさせて iPhone は2007年に発売されたそうです。Wow, そんな早かったんですね。Yeah. So like the App Store probably it didn't come around when I was young. So now it feels like I've learnt 2 new words. And I think also if you talk amongst foreigners, in Japan, everyone will know the word アプリ。もう今はもうアプリっていう言葉をね、日本にいる外国人の方は知ってますよね。Yeah. But I do think the correct word here is app. App. Or mobile app is fine as well. モバイルアップ、モバイルアップ。だから日本人がこうアップって言って、その発音が多分難しいから短すぎてね、通じなかった時はモバイルアップ。Mobile app or phone app. phone app と言って、ちょっと伝わるように言い直すしかないのかな。Okay, so finally, BJ, do we need to change apply for communication or not? Yes. Yes! Yes, needs to be changed. アプリはダメだと。And even if it works within your 外資系 and the foreigners who work in your local office, it doesn't mean it will work with people who live abroad. So when you're on the phone to head office. So I think it's best to change it early. だから日本の中とか日本に住んでる外国人の方との間では通じるかもしれないけどアプリのままでも、でもやっぱり本社とかにそのままアプリって言って電話なんかで言っても絶対伝わらないからアプリって知らないですもんね他の外国の人は。BJ は日本に住んでるから知ってるだけで、だからやっぱりアップっていう言い方は知っておかなければいけないということですね。
go! Made in Japan English. Number 2. SNS. The teenage demographic is using more SNS than any other age groups. The teenage demographic is using social media more than any other age groups. Okay, this is another one that I probably do say. あ、また言っちゃってんの BJ。 Yeah, I feel like I say it. SNS なんか SNS ってさ、なんか外国で使ってるっぽいくないですか、音的に。なんかアプリが日本人っぽい、なんか日本語英語っぽいのはなんかわかるんだけど、なんか SMS って言うじゃないですか。Well, I think that's why it's worse, because when people say SNS, そう。 foreigners think, oh, SMS. そう、これねちょっと話変わっちゃうけども、昔ショートメッセージを携帯で送り合ってたじゃないですか、この、それこそ SNS がこんなに流行る前って番号とかで、で日本人同士ではこうショートメッセージ送ってとかメッセージ送ってテキストメッセージって言うけど、What would you say in English? Well, we used to say text. そうテクストって言うでしょ。まずそれがねあんまり日本人は使わないし、text me とか SMS me って言うでしょ。SMS, yeah, you could say SMS me. I'll SMS you. I feel like text was when it was still old phones, like, what do you call them? ガラケーみたいな。 Yeah, when we still はいはいはい had those old phones, we would say text me. Text me. Then SMS was like what you use between two iPhones, maybe. はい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 。そう SM だから N じゃないですよ皆さん M なんですよ、SMS。 私もこれ海外でインターンしてスウェーデン人の友達がそう SMS 言うとか言ってるから初めて知った表現だったんですけども、知らなくて、でもメッセージ送り合うこと SMS って言ってたからこそ、SNS ね、今言ってるのは S 今度 N なんですけど、SNS こそは英語でも使うんじゃないかという気がしてしまうんですが、違うんだよね。違う。And then, so if you read the sentence, the teenage demographic is using more SNS than any other age groups. It kind of sounds like, to me, oh, the teenage demographic are using short messages more than any. If I just assumed it was a mistake, you could assume that SNS. だから SMS って私が SMS って言ったように聞こえるってこと、Yeah. やっぱそうだよね。はあ、はあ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 。So SNS stands originally for social networking service. But Social network service. the proper term now is definitely めっちゃ言うじゃん。 social media. Do you know why? Because I've been in so many presentations where like a Japanese agency is presenting to my like head of marketing who's visiting, and all over their presentation is SNS. もう日本人が作るプレゼン資料にはもう SNS だらけなんですね。 Yeah. And then like at one point the French lady who represents my marketing director leans over and goes, "What does SNS mean?" こっそり聞いてきたんだそのフランス人の女性。そっか SNS ハテナなんだ。その日本人だけが使ってるの。でもこのソーシャルネットワーキングサービスって言葉は合ってんのこれ。I wonder if originally that was proper English. That maybe that's これ what はその元の英語は合ってる。合ってる。ソーシャルメディアも合ってる。 Yes. 両方合ってた。 Yeah. I feel like social media is a relatively new term. Like originally, if you're looking at social networking services, you had Facebook, Mixi. There were a couple of other ones, and it was all about connecting. ああ、なるほどね。 Well, now I feel that maybe it's less about connecting and networking, and it's more about being your own brand and being your own media. Your own media だからソーシャルメディアになってったってこと。Yeah, I wonder if that's true. まあ BJ の、仮説ですけれども、もともとはそういうミクシーとか Facebook とかは実際ソーシャルネットワーキングサービスっていう、英語でそうやって呼ばれてたっていう時代もあったとは思う。 I think so, yeah. だけど、その頭文字を取って SNS っていう言葉が歩き出したのは It's just original in Yeah. Japan. Yeah. So BJ, do we need to change SNS for communication or not? I think again, if you're talking to people overseas, yes, it needs to be changed. Needs to be changed. Confusing. Confusing. Made in Japan English, number 3. ブレスト。
Example. I really want to hear everyone's ideas. Let's jump into meeting room 4 for a ブレスト。I really want to hear everyone's ideas. Let's jump into meeting room 4 for a brainstorm. ブレストって日本人の方言いますけど、でもこれはそれ木村拓哉さんをキムタクって呼ぶみたいに、もともとはブレインストーミングっていうことは、まあ分かって使ってるのかなって思います。Yeah, I think most Japanese people will know that it comes from another word. そうそうそう。And therefore they know it's not real English. And therefore they change. I have heard it. Really? Yeah. ブレスト Bresto. Let's do ブレストって言っ Yeah. て。And it sounds a little bit sekuhara. ああ、breast. Yeah. It sounds like it could be a funny joke, actually. Why? You should do a bit. You should do a netta on this one. これでネタが作れちゃう、Yeah. ブレスト始めましょうって言って。確かに面白いですよね。ブレインストーミングがブレストになっちゃうんですもんね。でもこれを英語だと思ってそのままSNS とかアプリを英語だと勘違いしてそのまま使うことはあっても、ブレストってそのまま英語っぽく使ってる人います？ I used to have a colleague who did. そうか、いたのか。But now I think maybe he was just doing a very quiet joke. 今となってはあれは、Yeah, maybe he was doing it deliberately just to make me laugh. なるほど、冗談で言ってたのではないかということがね、今ならわかると。でも待って、Let's jump into meeting room for a brainstorming ではない。Brainstorming is the verb. Brainstorm is the noun. BJ そっちの方が私ね、勘違いしてる人多いかも。ブレインストーミングしましょうって言うと思う。Oh, really? Let's do brainstorming. Let's do brainstorming. Let's have a brainstorm. Let's have a brainstorm. なんかね、日本語ではブレインストーミングっていう言葉がよく出てくる。Oh, really? Oh. ing がついてる。Well, I think let's do brainstorming is perfectly good. いいんだ。Good English. Maybe I think grammatically it sounds a little bit foreign. It doesn't sound 100% native, but in terms of communication, 100% perfect. あ、コミュニケーション上は全然大丈夫。 Yeah. でも And it sounds quite natural. Let's do brainstorming. でも一番自然に使う方法としては Let's do a brainstorm. Let's have a brainstorm. Let's have a brainstorm. Yeah. ほう。Or just let's brainstorm. Let's brainstorm? Yeah. Let's brainstorm on this topic. Let's brainstorm on this topic. discussion. あ、Let's brainstorm でいいのか。ブレインストームが動詞だもんね。あ、なるほど。Yeah, I learned something new. そうか、私も ing つけて使うものとばっかり思ってました。Let's have a brainstorming とかね。でも Let's brainstorm でいいんだ。Yeah. はいはいはい。So BJ、ちょっと話元に戻るけれども、Do we need to change ブレスト for communication or not? 100% change. チェンジしましょう。Made in Japan, English, number 4, hara. セクハラ can affect men as well as women. Sexual harassment can affect men as well as women. まあね、セクハラ、パワハラよく聞きますけど、でも腹だけ取ってはあんま使わないけどね。でもこれもまたさっきと一緒で略語の一つだよね。パワーハラスメントとかセクシャルハラスメントをまあなんかキムタクさん風に日本人は短くして言いたいからセクハラとかパワハラとかモラハラ、moral harassment Oh, really? That's another one. モラハラとか最近よく My favorite one was hagehara. ハゲハラ Yeah. What's that? It was that geeing a couple of years ago. ああ、そんなゲーム。まああれも分類するとモラハラに近いのかもしれないけどね。まあハゲハラもありましたけど。I think, to be honest, I think morahara. モラルハラスメント。Yeah, I don't think that exists. Moral harassment, we wouldn't use that word. あ、英語では言わない。もう最近日本語のもうワイドショーでもモラルハラスメントで誰々が訴えてるとか。It's kind of a good phrase for covering the entire family of haras. Like moral harassment. All of them are kind of moral. あ、まあそうね。すべてのことはモラルハラスメントに収束するってこと、家族内でのいざこざとか。Oh, I actually really like the word power harassment. パワーハラスメントっていうワードが好きってどういうこと？ Well, one, it covers a lot.
of kind of overall sexual harassment, age harassment, anyone in power. エイジハラスメントね。まあ、すべてはパワーハラスメントだと確かにね。うん、But also, what I like about it is that word is和製英語。パワーハラスメントも和製英語 Yes, that phrase did not exist in English. 待って、どれが exist するの英語 I で think we say harassment? sexual harassment. No, we just say sexual harassment. じゃあ、モラルとか、power harassment とか、言わない。Well, except power harassment has now become English. It was a Japanese English phrase that has now graduated and become proper English. もともと英語で存在したハラスメントの言葉はじゃあどれ ?Which existed from before? I just think sexual harassment. あ、そうなんだ。Corporate harassment? コーポレートハラスメントって会社でのいじめってこと I'm trying to think if these are true. I think sexual harassment, like in the last few years, the understanding of harassment has increased. なあ、 You know- それはもう日本だけじゃなくて世界中でもそうな、 Yeah. ハラスメントということ自体がクローズアップされるようになっ Yeah, たの like it ね used to be very much that harassment was just when a man did something to a woman. ああ、だからセクシャルハラスメントだけがあったんだ。 Yeah, and then but now even within sexual harassment, there's maybe a better understanding that it can go men to men, そ women う to ね women, 性別とかもいろいろ変わってきてて。 and I think there's overall, especially with I guess the hashtag Me Too movement, Me Too movement の that 後と you か know there's understanding of people in power can do bad things. 権力のある人が、まあ、セクシャルに限らずいろいろと圧力をかけられるから、まあ、パワハラって言葉も今はじゃあ英語になったし、まあ、パワーハラスメントって言葉が英語になったりだとか、だけど never the abbreviation version, right? No, we would never say 言わないんです power か hara. No, パワーハラっつって power hara. セクハラ No, you don't say that. What do you think of my idea of creating a animation called the 何 Hara family? ハラスメントのハラですか Yeah, and it's with the kanji Hara, like Fujiwara no. ハラさん、ハラファミリーってこと Yeah, ね。 and it's ハラ like 監督のハラってことね。 and it's a educational animation. 教育番組なんだ。Yeah. これがハラスメントになるっていう。 Yeah. ハラ家一族の物語。I think that's a bad idea. Okay, so BJ, do we need to change セクハラ Yes, we need to say sexual harassment. Sexual harassment. But I think we agree, Japanese people know that. Made in Japan English, number 5, plus alpha. Example, we have bought an advert in the magazine and as a plus alpha, we get an article too. We have bought an advert in the magazine, and as a little extra, we get an article too. ほう、プラスアルファも言わない。プラスアルファでってすごくなんか言うよね、日本人ね。And it's a really good phrase. いいフレーズ Yeah, I think I would like it to come into English. 英語でも使いたいぐらい。 Yeah. 今 BJ なんて言った What I did you said say? a little extra. Plus, did you say plus little extra or As a little extra. as a little extra なんだ。But that's one version. It could be as an additional benefit, to add on とか。an add-on, as a cherry on top. as a cherry on top って言うんだ。あ、なんかつける、最後に添えるみたいな感じで。へえ。 But what I like about plus alpha is that it's a really easy to understand おー phrase. そう。And it covers all of that. そっか、いろんな言い方があるけども、すべてカバーできる表現としてプラスアルファは英語にもあるといいんじゃないかっていうのが。But it doesn't exist. あ、ないんだ、これに変わるもの。 Yeah. プラスアルファで、ちょっとおまけでみたいな。 Little bonus. そうそう。 Little bonus. Little bonus. Little tiny. as a little bonus とか言って。 Little cherry on top. あ、でも、little cherry on top は言うんだね。 I think it doesn't sound particularly business. そうかそうか、あんまビジネスっぽくはないっていうことで。 But also, I think it's interesting is even though this doesn't exist in English, I think even people who don't live here will be able to work out the logic behind it.
ここに住んでない、日本に住んでない人でも、この言葉の裏のロジックがわかる？ Yeah, like, when you think about it, okay, plus means benefit そう or ね。 addition. まあ何か足すことだと。 Alpha means, well, in maths, something. something. アルファで何に使う？なんか複素数とかで出てくるっけ？まあいいや。Yeah, it's like the ancient Greek So, alphabet or yeah. alpha. So it's a funny phrase because I do think it's understandable. これは知らなくても理解はできる。 Yeah, 意味を想像できる。 yeah, じゃあ英語でも使おう。 yeah. Like sometimes when you see Japanese for the first time and it's too kanji うん。 and you don't know what it means, はいはいはい。 but you know that means, example, sanka. Like, 参加する？うん。no, not sanka suda. I was thinking more like umbrella. ああ、 umbrella 傘の下にある。うんうんうん。 And like I didn't know that phrase, but I look at it, I'm like, how would you use that? Something's under the そ umbrella の of. 会社の傘下に入るとかね。 Yeah, and you're like, okay, it's an umbrella and that's under. So even though I don't know the words, I can quickly look and go, oh, logically, it means this. その意味をもともと知らなくても意味を想像することはできると。 Yeah. それはなんか私がその英語の単語とか見ててもなんとなく想像、例えばなんかpre だったらなんか事前にとか、なんかそうやって予想できることもあるみたい Yeah. な感じで、そんな感じでプラスアルファもなんとなく理解できるんじゃないかと。じゃあこれはもう英語にしていきませんか？ You BJ。 know, I might, mochikaidi. I might take it back. 持ち帰りしてください。 I might power harassment it. Just like power harassment has come over to English, maybe I can turn plus alpha ね、 into パワ full ー English. パワハラもプラスアルファもぜひイギリスに持って帰ってください。Okay, so BJ, do we need to change plus alpha for communication? I think no. わあ、初めてのノーが出た。 I think no. Stay. Stay. こ And れ not, はいけるんじゃないか。 not even just a no. It's as a mission for the Gaishike Urawaza Eigo podcast is we're going to bring this お don don そうね。 hirogeyo 外資系裏技ポッドキャスト no mission. It's our mission. 我々のミッションとしてプラスアルファがもうイギリスでも広まるようにという。そうね。じゃあもうこれポッドキャスト頑張っていこ Okay. う。OK。 And all the listeners, next time you're having a conference call with your offices overseas, please use plus alpha twice. リスナーさんもね、英語の会議でぜひプラスアルファっていうのを堂々と使ってみてください。いいのかなMade in Japan English number 6, hearing. Before we make a decision, let's do a user hearing with our clients. Before we make a decision, let's get some feedback from our clients. そうなの？ I think so. ヒアリングが確かに英語じゃないのは私も知ってたんだけど、ヒアリングに変わる言葉は Let's get some feedback なんだ。 Well, when you said user hearing, I was going to say focus group. あ、思い出した。フォーカスグループインタビューって言ってた。 Yeah, focus group interview. Yeah, それは OK。 that's okay. Focus Focus group. group interview。 I think this has come up before in our podcast. Often I feel in Japan, Japanese people use the word hearing. ヒアリングってだってもうすごい使いますよ。もう人に。お客さんのヒアリングしてきます。お客さんのヒアリング、消費者のヒアリングします。 So just to let you know, hearing is not an English word. 和製英語なんですか？ That's 和製英語。和製英語？ヒアリングって言わないんだ。 So I think the best way to say that is I just want to get the client's impressions. I just want to get the client's impression. Yeah. ヒアリングみたいなことって英語では何て言うんですか？ Hearing, if you say that there's a hearing, it sounds like a 裁判。あ、裁判で使うんだ、 Yeah, ヒアリング。 hearing. Like a でも軽い裁判。例えばだからなんだろうな、消費者にインタビューしてくるとか、ヒアリングを行うって言うけれども、その言葉は英語だとなんて言うの？ Oh, we would say do a consumer focus group, or we want to get the impressions of the consumers. はははは。 Like so, focus group maybe. Focus group、なんだっけ？ Focus group. Consumer focus group. Okay. あ、そう、ヒアリングって前もやったよね。ヒアリングは英語じゃない。 Yeah, it's not English. And again, it's one of those words a little bit like plus alpha, where there's not one set phrase
that covers all the different meanings of hearing. Hearing っていうのはもうそもそももう言わない。Well, we do, but it's got a very different meaning. 全然違う意味になっちゃうんだ。It kind of means like, so if we said my manager is having a hearing, マネージャーがヒアリングを行うっていうと、 it kind of sounds like he's done something wrong なるほどね。and he's gone to HR. He's gone to the Jinjibu. なんかよからぬことを社内でしたから、なんか事情聴取をされる Yes. ような聞こえ方なんだ。ヒアリングってそれこそ。So what- Hearing. So when I look at hearing and I think, well, actually, that's quite a useful phrase. Let's do a hearing, a bit like plus alpha. ヒアリングっていうのはプラスアルファみたいにいろいろカバーできる便利な言葉に聞こえる。But the difference is it's got a negative connotation. And I don't think someone who doesn't know made in Japan English could logically work it out. プラスアルファだったら知らない人でもなんとなく意味を推測できたけども、ヒアリングの場合は想像もできない。なんか違ったように想像しちゃうかもしれない。からなんかね、全く別の知らない言葉だったらよかったかもしれないけど、ヒアリングっていうのはもともと別の意味がもうあっちゃってるから、あまりネイティブの人にはちょっとんってなっちゃう。Yeah, I think it should be Focus group interview? focus group. Or just focus Interview. group. I would say focus group. フォーカスグループは I think you don't need to say interview. フォーカスグループは動詞 Let's focus group. Let's run a focus group. Let's run a focus group. Yeah, let's do a focus group. あ、Let's do a focus group でもうそういった、カスタマーとかにインタビューをするという意味になる。Yeah, and if you're talking to like a client, one client, then you would say, let's get some feedback. Let's get some feedback. はあ。Let's interview them. What? That sounds like your 面接みたい。 Yeah. Or- そっか。 yeah. Okay, so finally, BJ, do we need to change hearing for communication? I think it's a medium. It's actually a medium. I'm going to go medium. あれ、途中だ。 Medium. 真ん中。 I think you should change it because it's got the potential for misunderstanding. そうね。 But maybe people will get it. When you say, when you say with my clients. Hearing with my clients って一緒に使えば意味は通じるかもしれない。 Yeah. でもMade in Japan English number 7. コラボ。もう言い方がね。Okay, example. With the Olympics coming, we want to do collabo with a sports brand. With the Olympics coming, we want to do a collaboration with a sports brand. はい、コラボをしましょうってね、コラボをしてっていうのはもうすごいよく使いますけども、日本ではコラボってのはもうこれも日本風の省略語。Yeah. 英語では言わない。I think we wouldn't say it actually, and because collaboration and korabo, they don't sound too similar. はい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 。じゃあコラボだけ聞いても、これはコラボレーションの略だってことにはもう気づかないぐらい。 Yeah. なるほど。But interestingly, I think what you could say is collab. Collab. If you said, we want to do a collab with a sports brand, ほう、コラボって言ったらどうなる I think I've heard that in English. Really? And if you said that in English, people would make that jump, collab to collaboration. え、そうなの Yeah. コラボって言えば、コラボレーションのことだってのは、なんとなくわかる Yeah. んだ。 I think I've heard that. I think I've heard young, funky, cool agencies. I think what it is collab. It's not collab. I think it is collab. I've heard collab a lot. Okay. We've got a UK versus New Zealand fight happening now. UK vs ニュージーラ I ンド think you say collab 勃 and 発してますけど。producer Ruben thinks it's Collab. collab. I get that. I can see that as well. Maybe I'm just using my very British style of speaking and putting the emphasis on the front. But I think either collab or collab does work. And I think also it sounds a little bit cool. 本当ちょっとかっこよく聞こえます。Yeah. Let's collab と Let's か。 collab, yeah. Let's just do it. Collab. Let's collab. This podcast is a collab between BJ Fox and テレミイシ
We did a great collab. ああ、なるほどね。ちょっとかっこいいかもしれない。Producer Ruben is our plus alpha. So, BJ, do we need to change collab for communication? I think yes and no. You just need to change it ever so slightly. So it needs to be instead of collabo, it's collab. collab とかね。Yeah. ボってコラボって言わずに collab. You know, like often with like Japanese words, like biru, you need to cut off the last そうね、最後 vowel. ちゃんと言わなきゃ。テーブルとか、 Yeah, table. テーブルとか、ね、 Ball. フットボールとかね。Can of Coke. Coke. And this is another one. So it's not collabo, it's collab. collab. シーンだけ言うバージョンにしたら、まあ意味は通じるんじゃないか。もしくは、Sounds cool. ね、クールにも聞こえるっていうことね。So they were 7. I wouldn't say top 7 because we thought of so many, but they were 7 examples of made in Japan English. 7つの日本で作られた英語、まあ和製英語、ビジネスで使われそうな言葉をピックアップしました。So some of these words can exist in both languages, but as we found out today, not all of them can. そうね、日本語、英語両方で使える言葉が多かったけれども、まあ全部ではなかったかな。Yeah. And obviously, we always talk about how communication is key. Don't worry about mistakes. So don't get too worried about these. まあ全てはね、コミュニケーションのためなので、コミュニケーションさえできれば、まあ細かいことは気にしすぎない方がいいよね。But if, as you listen to today's episode and you thought, oh, actually, I do say that word a lot. このね、ポッドキャスト聞いて、この間違いよくしてたわっていう発見があれば、まあぜひちょっと、Yeah, maybe now is the time. まあ今がチャンス。もし言い方を変えるな。Because that's the easy mistake is you're probably surrounded by foreigners in your gaishike. But because they live in Japan, maybe they know these words. なるほどね。外資系で働いてたとしても、周りの外国人の人もこういった例えば SNS っていう言葉を知ってた上で使ってるかもしれないという。はい。So, だからね、私はコミュニケーション上で、まあ間違えてしまうのは全然いいと思うんだけども、やっぱ知ってて間違えるのと本当に知らないで使ってしまうのとでは全然違うと思うので、まあ、せめてその正しい言葉を知った上でいろいろコミュニケーションをよくしていくのがいいのかなと思います。So BJ, when is your next stage? I think you mean my next performance, Terumi. I mean your live, comedy live, お笑いライブ。I am performing on the 11th of December in Shinokubo. It's the Okonomiyaki Bonenkai. Please come. Please check it out on my SNS. No, I mean, please check it out on my social media. Oh, and can we just say thank you very much to our sponsors, Cambly. キャンブリーさん、いつもありがとうございます。Maybe try some of these words out with a teacher who's got some business experience on Cambly and use the code URAWAZA。裏技っていう漢字2文字を入力するだけで無料レッスンが15分受けられます。ビジネス経験のあるネイティブの先生に今日聞いた和製英語をぜひ使って会話してみてください。通じるかな？ And that's Cambly, www.cambly.com. Bye. Bye bye!